base of this convention, we also have agreement to establish investigation committee in order to follow all allegations relating to chemical weapons. And as Syrian, we did submit information, more than 19 letters saying, more than 19 times saying that there is a chemical chlor used against our people. But this committee did not accept to come inside Syria and to investigate. They said this is not our responsibility. It is not our role according to this convention or to this agreement to go and investigate with the information coming from the government about these terrorist groups. ですね、その後2015年にですね、で自分たちでも政府の中で調査委員会を作りましたと。でその結果を逐一ですね、19のレターを書いて出したそうです。もちろん国連出したんですけれども、その結果、そのためにそのベースに来てくれって言ったのに調査団は来なかったそうです。そこがね、非常に問題であるということなんだけども、そういう背景があって今日に至ってますと。だからこれまたシリアとしてははっきりとこれだけ出したんだよ、なぜ来なかったのとかね、そういう反論が始まると思うんだけども、で現地も調査してますから、2013年の時もね。だから今回もなぜそれしないでいきなりやってしまったんだっていうね、もう彼女なんかは本当にもう悔しいしょうがないわけですよ。だからそういうことがありましたと。Okay. So they applied their eyes when the information comes from the government, and when the chemical used inside Syria, they criticize only Syrian government. で、今ね、今回そのケミカルが使われたのはシリア国内であったと。彼らにとってみればシリア国内なんて関係ないというふうに思っているから、調査に来ないんだっていうことを言っています。来るかどうかこれから見てみないと分かんないけれども、今まで国連の安全保障会議なんかにもね、何回も出してるけれども、ああやって実は単独行動ですよね。アメリカが勝手にもう決めつけた、俺は単独行動するんだって言ってやったから、あれもひどい話で国際法を無視してますと。とんでもない話だというのがシリア側の主張です。So, the aim of this aggression, it is very clear for us. We, as Syrian military forces, achieve a lot of progress, especially the last few weeks after we free the Aleppo city from all terrorists, and right now we are freeing many important areas from these terrorist groups, especially north of Hama and around Syria, Damascus city. When we achieve a lot of progress, this aggression came against a military base, Syrian Arab Republic military base, in order to hinder our achievement against terrorists. アレッポっていうのは彼女が生まれたところなんだけど、最大の都市ですね、北のね。でそこを開放したと、政府軍が。それから他の地域もどんどん開放していったと。でそういうようやくね、これから刻まって国がちゃんとなろうとしているときに、それを邪魔する、ヒンダーっていうのは邪魔するっていうんです。邪魔するためにですね、ああいうことを捏造して、アメリカが自分たちの政府の基地を攻撃したと。で力を弱めるために攻撃したんだと。せっかく収まり変わってたのに、外部からやってきて、彼らはその化学兵器を使ったっていうけど、いっぱい出した人に対して何も言ってこないで、いきなりそんなの無視してね、使ったって言って攻撃した理由にして攻めてきたわけですね。だからアメリカがひどいことやってるっていうことを言ってるわけです。The other aim, we also during the last period, like a few months, we achieved a lot of progress in reconciliation of efforts. We did convince our people, some of our Syrian people involved on these military actions, because of the money, because of the poverty, because of lack of education. So they were easily misled their way.
they took the money and they believe that these terrorist groups and the state or the power supporting them want the freedom for Syria, want the democracy for Syria. So because the US and other Western powers against Syria, they felt that we are achieved a lot of progress also in reconciliation efforts with our people. They did such aggression against Syria. リコンシリエーションというのは和解っていうんですね。で和解をその国内の中で反勢力の人たちと和解の話をずっと続けてきて、随分進歩があったんです、プログレスがあったんですと。ところが、せっかくうまくいっているときに、またアメリカがあって攻めてきてね、またぐちゃぐちゃにしちゃったと。和解が止められちゃったと。で和解されたら困っちゃうということが背景にあるわけですよね。だからシリアの西軍を弱めて、また反西部軍の人たちをまた助けて、また戦争を拡大しようとしているっていうのが状態になっているのは今だっていうことです。大変タッチーな問題です。You know, they are very angry because after 6 years they couldn't achieve their aim. Most of our people stand to the side of our president. All of those people inside Syria, you know, working very hard and accepting all of the difficulties because they want to see the peace. They don't trust the foreign power. They have seen what happened in Iraq. They have seen what happened in Libya. They have seen what happened in Yemen right now, in so many countries. So they don't want this power to interfere in our issues. 今ですね、シリアの中に反西軍の人たちいっぱいいますよね。で、それと、それから ISIS だとか、からなんだっけ、アフガニスタンのなんだっけ、アルカイダとかいっぱいこう来てますよね。もともとのシリア人の反政府の人たちは和解がどんどん進んでたんだって、ね、それで彼らも納得しながら一緒になって盛り上げようとしてて、それをまた分断しようとしてるのが今回のアメリカの攻撃だったってわけですね。あれでもってせっかく仲良くなってて、みんなシリアの反政府の人たちが言ってるのは、彼らもイラクの状態見たり、いろんな国のね状態見てるから、もう戦争するの嫌だと。やっぱり自分たちの国で自分たちの手でやっていきたいって言ってるところにまたアメリカが攻めてきたから、またその ISIS だとかそういうねアルカイダだとかそういう人たちを助長するための役割を果たして、せっかく和解が進んでるのにそれをごわさにしちゃったっていうのがね彼らの悩みですよ。そんなわけのわかんない化学兵器使ったっていうね、それは捏造であると、はっきり自分たちは思ってると。だってそのための資料を出してるのに。で全部前一旦破棄した、どこまで破棄したかは私も見てないからあれだけども、ほとんど破棄して全部証拠も出したって言ってるんだから。で15年にもそういうことや、13年にそれやって、2015年にもそれやってて、今日やってるから、もうほとんどないっていうことなんです、そういうものはね。で彼女の言ってることを 100% 信じるとそういうことです。で本当に自分たちの国だけでやろうとしてるのに、なんで送り込むんだと、ね、他の国から。ゲイが110ぐらいあると言ってましたよ、団体が。そういうことです。You know, really, our people who are victims, they are very, very clever. Try to show the whole international community our children are suffering from the government. No, our children, our people, and we have so many of disability people right now. We are all suffering from this big power who are interfering in our internal affairs. We never face such a problem. We always living in a very peaceful manner. Don't trust them when they are saying Sunni, Alawi, Shia. Never face such a critical time. So even those, okay, from Aleppo, most of the Aleppo Sunni people, most of Aleppo, okay, after a lot of military actions happened in Aleppo. Most of those Muslim people from Aleppo went to Latakia, went to Tartus. Most of these two, for example, these two countries, many of Alawi people are living. So if it is between Sunni and Alawi,
why these people goes to another city. So this is why I'm saying, don't trust, don't believe when they are saying that killing each other based on ethnicity. It is not like this. Alawi is your Asad-san is a section. Alawi. Alawi, right? Yeah. Right. アラビ派っていうのはまあ合弁派なんですけども、それでアサド大統領が属しているのがアラビ派っていうんですね。それでそこにまあスンニ派だとか、それからシーアとかいろいろあるんですけれども、少なくとも自分たちの子供たち、シリアの子供たちを受け入れするということはないと、ずっと助けてきたと。で、反政府だとか、まあその ISIS が一番問題って言ってましたけどね。その人たちがゲイの人たちが殺していると、自分たちが殺すわけないじゃないかということも言われています。まあどこまで信じていいかはちょっと僕もわからない。だけどずっと聞いても4年ぐらいずっと話を聞いてるんで、まあ、内容についてねすごく詳しくなってますけれども、自分たちはやらないということですね。You know, I want to show you this lady Tulsi Gabbard. She is a congressman at US. アメリカのね有名なshe 国 went 会 to 議員上院 Syria です。at the beginning of this year, January, and she met the people. She went to Aleppo, and she met the people, and she met also our president. And she is since then doing a lot of interview, asking the government of US stop funding the terrorists. Stop killing the people, because this fund is killing only the people, and this information based on our people information. So please see この人はアメリカ人で、アメリカの国会議員上院の議員なんですけれども、この人がわざわざですねシリアに飛んでアサドさんだとか政府の人間に会いましたと、でいろいろ聞きましたと、で帰ってそのことで自分でいろんなことを発表してます、アメリカでね。でも反体制側だとか、それからまあ、ゲイの人たちに支援するのをやめてくれと、でシリアはそんな国じゃないということを盛んに言ってます。これは本当にアメリカの内部の人が言ってるわけなんで、彼女は今注目が出てよく出てくるんですね、最近。で日本にはなかなか出てきません、このことは。Can you listen? Yeah, where you have this accidental military conflict with Russia in the air. So I think making this deal with Russia to deconflict that is an important thing. But there's a bigger issue here that I'm concerned with, and that is the fact that the U.S. and the CIA are working to overthrow the Syrian government of Assad, while Russia, a longtime ally of Assad for decades now, is working to defend or uphold this Syrian government of Assad. And this puts us in a position of a possible direct head-to-head conflict with Russia as long as the U.S. and CIA continue down this path. Well, how does the U.S. and Russia avoid that head-on contact? Because you're absolutely right. The U.S. wants to get rid of Bashar al-Assad. The Russians want to boost him and protect him together with the Iranians, their allies, the Lebanese Hezbollah group. They're trying to prop him up. So how do you avoid that potential collision? Very simple. The U.S. and the CIA should stop this illegal and counterproductive war to overthrow the Syrian government of Assad, and should stay focused on fighting against who our enemy is, the Islamic extremist groups. Because right now we're seeing why this is counterproductive. By working towards that end, by working towards overthrowing the Syrian government of Assad, we are not only strengthening our enemy, the Islamic extremists, who will walk in and take over all of the country of Syria. Right now they have about half of the country under their control, but it also puts us in that position of a potential direct head-to-head conflict with Russia, which brings us to the brink of a potential larger conflict of a World War III type situation. Why do you say the U.S. effort to get rid of Bashar al-Assad's regime is counterproductive and illegal? Well, first of all, there's not been a vote in Congress to authorize the use of force, to authorize a war, to overthrow a sovereign government. For as long as I've been there, that hasn't happened. It didn't happen before I got there. So the American people haven't had a choice to speak their voice, to approve or disapprove such a war. Therefore, it's illegal. Secondly, it is counterproductive because right now, U.S. arms are getting into the hands of our enemy, Al-Qaeda, Al-Nusra, these other groups
Islamic extremist groups who are our sworn enemy. These are groups who attacked us on 9/11 and who supposedly we're trying to defeat, yet at the same time supporting them with these arms to overthrow the Syrian So you don't government. even want the U.S. to provide weapons or arms to these anti-Bashar al-Assad rebels. Yeah. So in order not to take a lot of